Mga parikoys, Happy Valentine's Day. Happy Baha Day. Baha-baha mi diri ron sa Butuan. Awa, nagbaktas mi sa karsada. Okay. Nagbaha ron diri sa Langihan Road. So ingani ang among kantahon ron no. 1 2 3 go. Dumb ways to die. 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 Ayaw dia, bangag na dia, hoy. Dire patunga. Dai bangag dia. Dumb ways to die. Pay tabaha pa mo. Valentine's Day ka baha ang Butuan.